Ces hnub no yog lub 10 hli ntuj, vas thib 19 2018. Ntawm no kuv yog Lis Xeeb, tos kuv ho hais rau tus ntxhais Kiab Muas no tshooj no tso rau ntiaj teb saib los yog vim hais tias nws mus ncig teb chaws, ces cov plaub thiaj los mus kig txog kuv, ces kuv thiaj yuav hais nws tshooj, kuv tsis hais lwm tshooj na. No kuv yuav teb tus me tub Ntsim Lauj me ntsis. Me tub, zam lub thov lub txim thiab. Txawm hais tias ib leeg hais ib los tsis sib haum los nej cov lus nej coj kom tog tog, es txhob lam tau lam mus hais npav yuav tua neeg npav yuav ntes neeg na, me tub na. Yog yus tau hais mas ntes kom tau, yog yus hais tiam sis yus ntes tsis tau mas tsis txhob hais me tub Ntsim. Ces kuv los teb koj ob qhov lus na, koj muaj ob qhov xwb. Qhov thib ib koj hais txog ntawm Am Nkaus lub tsev na, mas hais rau kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias Ntsim wb yeej nyob hauv Facebook ua ke, ces wb kuj sib tham sib tham. Nws kuj tsis yog tus Ntsim Lauj hu tuaj thov nyiaj, nws kuj tsis yog nim no kuv hu mus thab nws, wb hu sib tham ces tham txog ntawm Nkaub ces Nkaub muaj npa hav ces sib piav ces nws kuj hais tias Nkaub tau mus nyiag lawv 3 lab 9 nyiaj lawm. Ces Nkaub twb mus muab lub tsev tab lawm es seb kuv puas pab txhiv. Ces kuv kuj teb tub Ntsim hais tias pab los mas pab, tsis yog tias yuav tsis pab, tiam sis mas cia muab noog kom tag tag. Lub tsev ko ne, av twb tsis yog Nkaub av ne, yog lawv av xwb. Es yog hais li Ntsim hais, nais npab yeej yog tuaj muab cov niam tub ntawd rhem tawm rho tawm ncaws tawm. Yog no ua nais npab pos kam khij lub vaj voog kiag ntawm lub tsev ntawd hais tias lub tsev ntawd kuv yuav los tau, kuv pub leej twg nyob los tau, yog Nkaub tsis tsim txiaj mas kuv thiaj li txhiv na. Yog hais tias kuv txhiv tau kuv ho rov qab muab rau Am Nkaub nyob los txoj cai nais npab twb ncaws tau tawm ces nais npab yuav tsum khij lub vaj voog ntawd hais tias txij qhov no rau qhov av no yeej yog Nkaub lub tsev kuv mam them. Ces wb kuj tham li no, ces tham tas ces kuv tias kuv tau loo kuv mam xa li 1000 los koj hais tias 8 lab. Nws hais mas nws hais rau kuv hais tias 3 lab 9 mas yog Nkaub nyiag lawv li, ces lub yeem tshis ces yog nim no poob li ntawm 2 lab tawm kom lawv fiv yeem. Ces nais npab mas kev cai nyob hauv teb chaws Nplog mas nais npab kev tub sab yuav tsum muab 5 lab rau nais npab, tiam sis nais npab hlub Nkaub, nais npab yuav 2 lab xwb no na. Ces kuv kuj teb tias kuv mam muab los, es mam saib xyuas xyuas, tsis yog noog qhov tseeb. Coob tus lam tau lam hu tuaj rau kuv hais tias ua Nkaub raug plaub raug ntug kom kuv them, mas kuv yeej tau loo muab, sis kuv yuav tsis tau them sai na. Kuv yuav noog tus tswv cuab ua li luag tej laus hais, luag tej tuag tom tej peb mus tom tsev tuag, peb pom nqa nyiaj hais tias koj txiv tuag muab rau koj, peb muab rau tus tswv cuab. Mas ua lawv cov Hmoob Lauj yog leej twg tus tua tau hluav taws mas yuav tsum nrog tus ntawd tham, ces Ntsim hais tias lawv yeej tsis pab li lawm, yog Ntsim xwb ces kuv tias tsis tau, koj yuav tsum muab ib tug los rau kuv nrog tham tas mas kuv mam ho teb rau koj. Yog tias yog mam muab tus xov tooj ces kuj tsis tau muab, ces kuv tias muab tus yim Hmoob Yaj ntawd tus xov tooj rau kuv saib, yog cas Nkaub thiaj mus nyiag lawv nyiaj ces kuv noog. Ces yawg thiaj muab Hmoob Yaj tus xov tooj rau kuv ces kuv hu mus ces tus poj niam nrog kuv tham. Ces kuv hais tias yog vim li cas es Nkaub ho tuaj nyiag neb nyiaj no ces hais tias yog Nkaub thiab peb yog phooj ywg zoo, Nkaub yeej hnub tuaj ntawm no. Ces Nkaub tuaj txog ces kuv tsaug zog ces Nkaub nyiag kuv lub hnab cov nyiaj lawm. Ces kuv tias li ntawd xwb ua neb pom kam, nyob li Ntsim hais tias kom kuv pab them no mas neb kav no ces neb mus ntes mas tsis yog muab Nkaub kaw na, neb mus coj kom Nkaub los tau rau ntawm cov kwv tij es Nkaub los lees kuv mam them. Yog hais tias neb coj tsis tau kod mais ces yuav tau muab tas npluaj mus coj Nkaub los, es kom Nkaub los lees hais tias Nkaub nyiag los tiag tiag peb mam pab them. Peb kuj tsis muaj nyiaj, peb teb chaws no peb txom txom nyem, tiam sis mam pab them rau Nkaub. No ces tus niam poj Hmoob ntawd hais tias 3 lab 9 xwb ces yog muab luag ntes ces ntuj yuav pom yuav npam. Ces kuv thiaj tau teb rau tus niam poj Hmoob ntawd hais tias ua cas kuv poj niam tus niam tais hluas kwv tij nyob tim ko tus tub mus nyiag aub xwb los ho muab ntes thiab. Ua cas mus nyiag qaib xwb los twb ntes thiab. Luag tej laus hais tias muab tub sab muab kom tau ntawm npab, Neb twb pom tseeb pom tsum hais tias Nkauj nyiag, Nkauj twb lees rau neb, mas yuav tsum muab kom tau los rau ntawd es peb thiaj them. Luag hais tias deev los poj sev muab kom tau saum daim tawv plab no mas, kuv xav hais tias yog kuv Nkauj kuj tsis yog tus nyiag, nej yog phooj ywg ces Nkauj tuaj Nkauj nqa lawm xwb. Ces ntawm Nkauj qhov ces wb tham li no tas ces hnub tom qab kuv thiaj hu rau Ntsis. Ces kuv hais tias kuv twb nrog Zam Muas tham me ntsis lawm, es kuv hais no, kuv twb hais rau ob tug niam txiv ntawd hais tias kom Zam Muas coj Nkauj los rau ntawm cov kwv tij, es Nkauj lees ces kuv mam pab. Yog hais tias sawv daws nyob nyob pheej lam tau los hu tuaj hais tias nim no Nkauj muaj npa has kom kuv pab, lwm tus kuv cov kwv tij los pheej hais tias muaj npa has kom kuv pab, kuv tsis pab, yuav tsum tau qhov tseeb kuv thiaj pab. No na Tub Ntsis na, wb tham li no, ces kuv yuav tsis tau pab los es ces kuv nug qhov tseeb tso. No ces koj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv hais li ntawd, es hnub twg kuv tseem xa los rau lwm tus, es tsis xa rau koj ces koj yuav muab kuv pab thuab saum YouTube. Ces kuv niam laus ces kuv thiaj tau ntshai hais tias tsam koj muab kuv pab thuab ces kuv thiaj muab koj lub Facebook tshem ntawm kuv los. Nws tsis yog koj hu kuv tsis teb koj, kuv thiaj tshem hnub ntawd lawm. Ces ntawm Nkauj ces muab hais mus li no xwb, qhov thib ib. Qhov thib ob, koj hais rau hauv me ntsis hais tias kuv liam koj, kuv liam rau tom Hmoob Nyab Laj, kuv liam rau Vres, kom hais rau koj, koj mloog zoo zoo na. Tus ntxhais Kiab Muas ko, nws tau loob loob pheej, kuv saib saib nws tshooj YouTube nws loob tsis zoo, ces kuv hais tias txhob loob loob twb tsis niam zoo, yuav mus kawm nws cov kws. No ces kuv ua phooj ywg rau Tub Xyooj, ces kuv hais seb Tub Pov Kam es koj mus tid li 10 tawm hnub es mus kom lawv qhia koj muab lub suab los loob nkauj thiaj zoo zoo. No ces kuv thiaj tau noog Tub Xyooj, Tub Xyooj tias tuaj mas txiv xeeb tuaj kuv mam pab qhia nws xwb, kuv tsis yuav nyiaj yuav txiaj luag tej mas yuav kuv mam pab qhia. Ces thiaj tau yuav tsis zais na, hais ncaj ncaj na, kuv yeej tau xa me ntsis nyiaj los rau nws yuav pib nyuj hoov. Ces hnub nws ya lub 10 hli vas thib 1 na nws kuj qhia rau kuv, ces nws mus tsaws Vees Cas thaum sawv ntxov ces nws tau mus txog pem Pha La Vej, ntshe yuav yog ib tag hmo los yog lub 10 hli vas thib 2. Ces kuv yeej hais Tub thiab Kib nkawd hais tias kom coj mus xab nawm rau nais npab, ces lawv kuj tau coj mus xab nawm rau nais npab tag. Ces nkawd kuj noog hais tias ua li no peb puas mus pem mus, nais npab kuj hais tias, ob tug nais npab kuj hais tias peb mam hais. Ces peb kuj tso siab tias tus me nyuam nyob nyob ntawd yog xyaum pheej. Ho ntawm nej cov, nej thaij tuaj nej pheej tias movie no mas cov me nyuam kom nej paub hais tias movie no mas yuav tsum yog thaij ua rau tom tias lawm. Nej lam thaij YouTube peb saib xwb, ces tus me nyuam kuj tau tuaj thaij me ntsis duab me ntsis qhov ub qhov no thiab. Ces kuj nyob li tus me nyuam nyob kaj siab lug, tsis muaj dab tsi, tus me nyuam kuj zoo siab heev. Ces hnub vas thib 12 tim nej ko, nws xav hais tias nws yuav los Vees Cas, xav los ntsib Tsa Lis thiab Kaus Loos lawm, ces lawv tab tom npaj khoom yuav los ces nyob ntawm Kij Tsab lub tsev, ces cov tub ceev xwm kuj tuaj txog. Tub Ntsis os, koj mloog zoo zoo os. Ces tub ceev xwm noog hais tias puas yog Kiab tuaj Viaj Nam tuaj, ces Kiab thiaj tau tuaj hais tias yog. Ces lawv hais tias kom muab passport no ces lawv muab passport ces lawv hais tias yog cov nom cov tswv nyob tom Mees Cab Mees Xais Xoom Hua Xaj tuaj, lawv thiaj tuaj es ces lawv nqa daim visa thiab passport no mus tso tom hoob kas es vas thib 15 es nom pem Mees Cab tuaj mas sib tham. Ces lawv nqa lawm. Ces thaum no lawv thiaj hu tus ntxhais hu Kiab Muas, kuv hu mus tsis nws hu kuv, kuv hu mus rau nws hais tias koj nyob li cas lawm, es los Vias los ho los ncig ub ncig no, nws thiaj tau teb kuv hais tias kuv niam ncig tau qhov twg, nom tswv twb muab kuv daim passport lawm. Kuv hais tias koj tib zoo mus es rov qab mus nrog lawv tham no ces tus me nyuam kuj mus nrog lawv tham tau ib hnub yuav luag tsaus ntuj. Rov qab los ces kuv noog ces nws hais tias lawv hais tias qhov thib ib, lub teb chaws nim no Mees Xais Xoom Npus no tsis yog chaw thoob thiaj, ua cas Vees Cas Luam Phab Npas Xeev Khuam koj tsis mus koj tuaj dab tsi hauv no? Koj tuaj koj yuav tsum pw tom loos lees xwb, tom motel na lus Meskas na. Yog koj pw hauv tub Xyooj lub tsev ces nws txhaum txoj cai, ces ntawm Nyab Laj lawm. Ces lawv hais no rau kuv tag ces cov tub ceev xwm los noog kuv hais tias nim no Koj puas paub txog tub ntsim cov npa ham? Ces tus ntxhais hu ua Kiab Muas tuaj tom Nyab Laj teb tau teb hais tias kuv tsis paub. Ces tus tas npluaj rov qab Hmoob rov qab nug hais tias koj puas paub tus xov xwm 52? Ces tus ntxhais Kiab Muas tau teb hais tias nws tsis paub. Ces lawv rov qab teb nws, noog nws hais tias ua koj puas paub tus xov xwm Hmoob Nyab Laj 52 thiab? Ces tus ntxhais ntawd kuj tias kuv tsis paub na, kuv tsuas tuaj xyaum loob pheej xwb, es kuv tsis paub. No ces lawv kuj muab nws lub xov tooj lawm no mas na, lus Meskas ces foos ho lus Hmoob ces xov tooj, ces lawv coj mus tshum. Ces tus ntxhais Kiab Muas no tam kuv paub nws muaj txog 5000 tus neeg nyob hauv nws lub Facebook na. Ces lawv tshum kiag tag nrho ces lawv los taws kiag rau nws hais tias koj yog tus Lis Xeeb no yuav pib koj tuaj. Ces Kiab Muas hais tias tsis yog, kuv yeej muaj thiab kuv yeej yuav thiab. Lawv no hais tias ua cas koj ho paub tus Lis Xeeb no? No ces tus ntxhais Kiab Muas tau teb rau cov tub ceev xwm hais tias kuv paub nws hauv Facebook xwb. Peb pheej ua YouTube tso rau cov laus saib ces lawv laus ces lawv saib saib ces lawv pom nws hu rau kuv xwb. Ces tub ceev xwm Hmoob rov qab nug hais tias ua cas vim cas tus Kib Tsab no ho paub tus Lis Xeeb thiab? No ces tus ntxhais Kiab Muas kuj tau teb hais tias ntawm Kib Tsab ntshe yog ib yam li kuv xwb, Kib Tsab lawv pheej thaij YouTube ces tus kwv tij ntawd, tus thaub laus ntawd ho saib saib ces nws pom ces ntshe nws tiv tauj xwb. No ces lawv hais tias, tus tub ceev xwm hais tias koj puas tso cai rau peb thaij tus Lis Xeeb daim duab cia rau hauv peb lub zos no? Ces tus ntxhais kuj tsis pom qab hais li cas, yus twb tsis txhaum ces kuj cia thaij. Ces thaum lawv thaij kuv daim duab lawm no ces tus ntxhais ntawd ho nqis los txog Vias Cas los nyob tau ob hnub. Ces tus ntxhais ho los txog tsev rau Vias Nam rau Has Noij, mas hais rau kwv tij neej tsa sawv daws paub, Hmoob ntiaj teb no paub, hais rau tub ntsis paub. Luag hais tias yus neeg tsis tuag ces yus tsis quaj tsis nyiav, yus khoom tsis ploj ces yus tsis nrhiav. Ces nws kuj los muab tso ib qho nyuag YouTube hais tias nws tau tuaj mus txog teb chaws Pha La Vej, cov tub ceev xwm cov pej xeem kuj zoo heev, tseem zoo tshaj Hmoob Nyab Laj, noj sib hlub haus sib ce, tsis hais tub ceev xwm zoo nkaus tsis tshua ncaj ncees rau nws. No ces cov neeg kuj sau ntawv tuaj mus kom ntiaj teb saib xwb os, kom Kiab Muas tsis txhob muab lwv na tus ntxhais Hmoob Muas na. Saib ntawm Kiab tshooj, ces tus sau li ub li no hais tias yeej yog tub ntsim xwb. Ua cas tub ntsim cov npa hav es tas npluaj ho muab coj los khaub zig zog yog tub ntsim foob xwb. Tej tug sau hais tias 100 percent, tej tug sau hais tias 99 percent. Kuv xav hais tias lawv sau rau hauv tsis muaj 500 leej los yog muaj 25 leej, thov nej qhib qhov muag los mus saib ntiaj teb. Ces yog thaum no cov Hmoob Nyab Laj kuj hu tus puav tuaj hais tias yog vim li cas koj ho ze tus ntxhais no li cas es koj ho pab nws tiv tauj rau Tub Xyooj es mus ua neev loob tid, ces kuv kuj qhia rau lawv. Ces lawv nug hais tias hnov nws tso rau hauv YouTube ua dog dig, nws yog me nyuam ntxhais me nyuam yaus xwb, ua cov lus nws ceeb toom rau koj thiab nws qhia koj thiab qhia rau Kib Tsab, Kib Tsab qhia koj yog li cas, ces kuv kuj piav raws li tus ntxhais Kiab Muas ntawd piav. Ces kuv tsis tuag ywm, ces ntsim wb yog phooj ywg ces kuv thiaj tau hais ib los rau tub ntsim hais tias tub ntsim, ua cas Reva neb khav khav theeb, koj nyob teb chaws Nplog mas koj nim hais tias koj yuav hais kom tau lub teb lub chaw. Kuv tsis paub tias tus Hmoob Nyab Laj yuav muab kuv cov lus kaw tso rau koj mloog na tub ntsim na. Kuv hais tias tus ntsim ntawd khav theeb dhau lawm, ua cas twb hais rau ntiaj teb paub hais tias nws tsis pub nplua peb cov Hmoob Meskas, cov Hmoob Nplog phem npaum ub npaum no, kuj noj kuj haus nws yog sawv los ua tus tswj, nws thiaj yog tus hais tau. Ua cas tus ntsim no ho yog tsis pab hais, lawv coj tus ntxhais no mus piv txwv hais tias yog ntes lawm. Ntawm nws ntsim los lub tsev rau ntawm Kib Tsab lub tsev yog 500 mev xwb. No ces kuv tsuas hais rau tus Hmoob Nyab Laj xwb os, thiab muab kuv daim duab no thaij dab tsi rau hauv, nej cov Hmoob Nyab Laj no kuv tsuas tau pab tus ntxhais Kiab Muas thiab tus Thib Thoj nkawd me me xwb na, kuv pluag pluag na. Ho teb chaws Nplog mas kuv pab ntau tus, hais cuag khav theeb sis kuv tsis khav theeb xub pib ntawm Am Nkaub Lub. Am Nkaub Lub mas Npus Mis yeej thov tau, tub Npus Mis thov tau nws nyiaj lawm tiam sis tsis tshua tau. Ces zoo nkaus li kuv cov nyiaj los rau hauv mas kuv laij mas ze ze ntawm 2000 dollar pab Am Nkaub. Ces thiaj hais tias yuav ua Ntxhoo thiab Hli nkawd lub. Ces nim no Ces thiaj hais tias kuv mam pab me ntsis. Ces kuv kuj tau pab Ntxhoo thiab Hli nkawd li xya yim pua ua nkawd lub. Ces tauj no ces ho ua rau Xyooj lub, ces kuv tau hais rau hauv tus Hmoob Nyab Laj tshooj hais tias Xyooj lub ces tsis yog kuv ua, kuv nyob kuv puag tim no, sis lo lus tias kuv ua no mas kuv muab nyiaj los lawv ua xwb na. Tas ces kuv ho pom pog Vam Ntxhais cov niam tub txom nyem ces kuv ua pog Vam Ntxhais lub. Ces muaj ib tug tub Hmoob Lis hu ua Npawg Kauv no mas yog lawv ua movie lawv hu ua Npawg Kauv xwb na. Lub ces kuv kuj pab yuav khoom rau nws. Nkaj Yaj lub los kuv kuj pab yuav khoom rau nws. Es ua cas cov Hmoob Nplog no tseem ho muab kuv daim duab mus zwm rau hauv lawv es lawv twb pom es kuv twb tsis tau ua phem rau lawv. Mas kuv tau hais li no rau tus me nyuam Hmoob Nyab Laj tshooj ntawd ces ntshe nws ho muab tso tawm. Ces kom hais rau sawv daws paub thiab tub ntsis paub, txhob tu siab, yus ua dab tsi yus xyuas tob tog yus mam ua. Txhob li ua li niaj hnub sib ceg hauv YouTube, koj nim khav npaum ub npaum no, koj yuav ntes kuv kuv yuav ntes koj. Yog yus tau khav yus yuav tsum ntes kom tau, yus khav tiam sis yus twb ntes tsis tau. Mas kuv nco ntsoov hais tias xyov yog lub tsawg hli, koj tau nrog Mis Muas Nyiaj Sawm sib ceg, ces koj hais tias Mis Muas Nyiaj Sawm yuav tuaj tua koj, ua cas tsis tuaj? Koj tus no koj tau mus tua tom qab tsua daj na, neeg tuag pawg peg lug na, koj tsis ntshai leej twg li na. Ces kuv thiaj tau hu los nrog koj tham, ces kuv nug koj hais tias me tub, peb mus tom tsev tuag mas hnov lawv hais ua ntxhov ua ntsws hais tias koj tua tom qab tsua daj no, kuv saib koj tshooj YouTube ntawd koj yeej tau hais tiag es koj puas tau mus? Ces tub ntsis koj tau teb kuv hais tias thaum ntawd yus ua luag thab hav ces luag kom mus ces yus yeej yuav mus, tiam sis kuv mus kuv tsis tau mus tua Hmoob, cov pov thawj thiab cov Nplog tua Hmoob xwb, kuv nyob nram qab tua cov phom loj xwb. Ces kuv twb hais rau koj ib zaug hais tias kom tsis txhob ua li ntawd, es yus txhob muab yus lub qe tev. Cov Hmoob tuag coob coob nyob tom qab tsua daj yog cov Hmoob pem Phwv Npiab ces tsam lawv muaj tub muaj ki lawv chim chim rau yus es txhob muab yus lub qe tev. Kuv twb hais koj ib zaug zoo zoo li no lawm. Tab sis cov npas has no los kawj txog qhov no koj hais tawm hais tias yog kuv ntiav kiab tuaj tua koj, me tub, kuv tsis foom koj li koj foom lawv, kuv foom kuv xwb na me tub na. Yog kuv tau muaj ib pluag siab hais tias kuv kom kiab tuaj tua koj na, hais rau ntiaj teb paub tib si, tshooj no mas kom kiab tso cai, nej cov YouTube muab coj mus tso kom thoob ntiaj teb na. Yog kiab hais tias nej nyiag kiab tshooj kuv mam ua tus kev na. Me tub, lub ntuj nyob saud los av nyob hauv, kuv tsis foom koj, kuv foom kuv xwb. Yog kuv laus li no es kuv muaj pluag siab hais tias xa kiab tuaj tua koj, kom kuv tsav lub fais, kom lub fais ntxeev mas tshum kuv lub qhov muag kom dig xwb. Ho kuv no niaj hnub ua qhev ua los lub fais, los lub fais niaj hnub tawg saib hauv YouTube kuv tsis tau pom tawg ntawm kuv kom ib lub los lub fais mas kom tawg mas kom nplawm kuv ob lub qhov muag kom dig. Yog foom kom kuv tuag mas me tub ne, kuv ntxov tuag kuv ntxov tau zoo os. Es kuv hais rau koj, es koj txhob tu tu siab, koj txhob los tau los hais ub hais no. Koj yuav tuaj ntes kuv los koj yeej meem tuaj na. Kuv twb 62 xyoo lawm, kuv twb tos tuag lawm. Kuv mas kuv xav kom koj tuaj ntes kuv thiab koj tuaj muab kuv tua es kuv ntxov tuag kuv thiaj tsis khwv khwv. Ntxov tuag ntxov tau zoo li tej laus hais, kuv tsis xav nyob laus laus. Hais rau koj, tab sis mas hnub no mus, koj hais tau koj yuav tsum ua tau na, koj txhob hais li yav tas es hais npaum ub npaum no, khav npaum ub npaum no, mas txhob hais lawm. Yus yog kwv tij neej tsa Hmoob, nyob li koj hais tias koj zoo tiam sis mas koj muab tej ub tej no los mus hais, thiaj thib tiag tiag koj tus nyab Ray Vaj hais ntawd koj yuav tau npog. Twb tsis tau nrauj ne, es yuav tau npog, luag txawm hais los hais tias tsis muaj. Yus txhob muab yus tsev neeg rhuav me tub. Es kuv lus hais rau koj li no, es koj txhob tu siab, muaj dab tsi koj twb tseem tau kuv tus foos. Yeej meem hu tuaj, tom ntej no muaj dab tsi tseem sib pab. Tsis yog hais tias kuv chim ces kuv yuav tsis pab koj. Kom hais rau ntiaj teb paub tias ntshe kuv tuag thiab kuv khwv tsis tau nyiaj lawm. Nej saib mus, yog kuv tsis tau tuag thiab kuv tseem khwv tau pluag, tiam sis kuv yuav pab, lawv yeej thaij duab rau hauv hais tias, yog no pab lub koob thaij duab no, yog no pab yuav lub TV no kuv saib. Yog tias hnub no es kuv coj li nej kuv chim ces kuv lawb kiag lub teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj, kuv yog ib tug neeg tsis zoo na, kuv yuav tsis ua, kuv ua qhov kom yog xwb. Es kuv lo lus ces los mus hais rau koj me tub ntsis, saib xyuas zoo zoo mas hais. Nyob li ntawm Ray mas, Ray Vaj kuj tawm tsam koj, Rau qhov cov neeg sau rau hauv YouTube hais tias Ray Vaj tuag lawm los cas Ray Vaj tsis sawv los tawm tsam koj, Ray Vaj khav theeb hais tias Ray Vaj yog tus tswj lub teb chaws Amelikas hais kom tau sawv daws. Koj los koj kuj khav hais tias koj yuav hais kom tau lub teb chaws Nplog tsis pub muaj kheej vaim, pub nyiaj pub txiaj, tsis pub nplua ub nplua no. No ces sawv daws kuj sau ntaub sau ntawv tag zog tuaj mus rau Ray Vaj, koj saib zoo zoo thiab koj txhob muab koj tshooj kov tshem, cia tub ntsim saib. Tsis muaj txog 300 leej los yeej muaj txog 10 leej nyob hauv sau hais tias 99% yog koj. Ces thaum no lawv paub ces lawv thiaj hu rau kuv hais tias yog vim li cas cov xaim hem no tus ntxhais Kiab mus hais ua li no. Ces yog li cas ces kuv kuj tau piav rau lawv raws li qhov ntawd xwb os. Kuv tsis tau liam rau koj, tiam sis mas Hmoob txoj cai mas Hmoob pheej hais lo lus hais tias yuav tsum yog ntsim xwb. Yog tias tus ntxhais no txhaum qhov twg los hais qhov twg, ua cas muab ntsim tawb quav los mus lo tus me nyuam no, muab ntsim rooj plaub los mus lo tus me nyuam no. Hmoob yeej ib txwm hais li ntawd. Amelikas los lawv yeej xoom xaim li ntawd xwb. Hais rau sawv daws paub na, kom sawv daws ho to taub tias kuv tus no tsis tau xa tus me nyuam no mus tua nws. Cov me nyuam no los lawv kuj txom txom nyem. Peb nyob teb chaws no peb xyuas cov txom nyem peb pab, tiam sis yog kom peb muaj pluaj siab mus tham cov me nyuam no no mas kuv tsis coj li ntawd na. Kuv nco ntsoov kuv xa ib qho nyiaj yog raug 3000 mus rau nws ces nws niam hu tuaj rau kuv hais tias peb yuav tsis yuav koj qhov nyiaj, kom kuv tus ntxhais xa rov qab tuaj pauj tsis tau koj lub txiaj ntsim. Kuv thiaj li hais rau nws niam hais tias niam ntxawm, koj nkag taub yuam kev lawm, to taub yuam kev lawm. Tsuas yog muaj tus Hmoob mus puav Amelikas thiaj li xa nyiaj los ces lwm hnub thiaj li hais tias qhaib koj tus ntxhais. Kuv pub ib yam li kuv tus me nyuam. Yog kuv tseem muaj pluaj siab xav hais tias kuv xa los es kuv yuav lwm hnub kuv yuav tias kuv xa nyiaj koj tus ntxhais kuv nyiam nws thiab los kuv yuav yuav li Hmoob hais qhaib. Kuv yeej hais lo lus pas tas rau nws niam hais tias yog kuv niaj hnub los lub pais mas kom los lub pais tawg nplawm kuv lub qhov muag kom dig. Tus niam ntxawm, koj txhob txhawj, kuv tsis kom koj pauj txiaj ntsig. Lub teb chaws tim ko los yeej txom nyem, peb tias los yeej txom nyem, tiam sis kuv ho qee ib qho rau nws. Kuv hais rau teb chaws paub, kuv kuj tau pab nws me ntsis thiab na, es kom teb chaws tsis txhob to taub. Yog nej nyob Amelikas teb no nej ho pom tias tus ntxhais no yog ib tug ntxhais tsim txiaj, nej muaj tub xav yuav, nej hu tuaj rau kuv seb nej nyob lub zos twg kuv mam hais rau nws. Tus no yog tus tsis dag, tus no tiag tiag, nej xav yuav tiag los ho mus ua tshoob ua kos rau lawv niam lawv txiv ho mus tos tuaj. Tas kuv paub mas Nyab Laj teb tos yooj yim dua Nplog teb na. Es kuv lo lus los mus kawg rau tag nrho cov Hmoob nyob ntiaj teb no ces yog li no xwb. Es kom sawv daws ho xa cov ntaub ntawv tuaj mus rau Ntsim Tshooj, thiab xa tuaj rau Tub Ntsim Tshooj thiab Kiab Tshooj hais tias puas yog kuv xa Kiab mus tua Ntsim. Yog hais tias yog no los kuv tseem tshuav kwv tij Hmoob Lis nyob tid, tij yug kwv yug, me tub Ntsim, kuv los tsis txog los kuv mam kom lawv tuaj thov koj. Koj txhob nplua, nplua ib pob tsis tau dab tsi, tuaj thov koj, muaj ib tug nyuag qaib tug nyuag qe los mus khi koj tes. Es koj txhob tu siab na, hais li no rau koj paub, es lus ces kawg li no xwb, hais rau sawv daws hnov, es kom sawv daws yeej meem muab share mus rau txhua txhooj YouTube no paub na. Ces kuv lus ces tas no xwb, sib ntsib dua kwv tij Hmoob sawv daws na. Es nej txhob xav hais tias kuv yog muaj nyiaj kuv pluag tshaj plaws na. Li ntawd, sib ntsib dua. Ntuj nej nrauj moo tus zoo ntxim siab, cas plhu yuav tshiab ntxim hlub ua luaj. Lub ntsej lub muag lub plhu tshiab khi, koj niam koj txiv no dag tsis yug koj, koj lub cev ntaj ntsug yuav zoo ua luaj. Tsis tau pom dua leej twg yuav zoo li koj, nim zoo tag nrho koj lub me cev nraug xwb. Koj puas tau muaj tswv kuv hlub es puas tseem tau? Nraug moo zoo nraug cas yuav zoo tau luag ntxhi, yog tau koj ua txiv yuav hlub plhws ntshis. Tau tus moo zoo nraug li koj lub xub ntiag, tiag hlo. Yuav muab rau koj kuv txoj kev hlub, kuv yuav tsis pub koj nyob ze leej twg, yuav muab tag siab ntsws.